Tam sim no me tub wb tuaj khawb qhov tso chiv, kaj ntug tag kis neeg kis wb yuav tuaj tso nplaiv pob kws, cog pob kws no na. Ob hnub no los los nag kawg nkaus, los nag heev ces ntuj los kuj lig lig lawm thiab ces wb yuav khawb qhov rau chiv cia no na. Tag kis no ces me tub nkawd twb tuaj khawb tas kab sab tom no na, khawb tas kab sab tom no rau tom daim ntaub xiav xiav tod rau nram zaj qab nrad lawm. Ces noj su tag me tub wb ho yuav tuaj khawb kab no lawm nram qab nrad thiab no na. Ib nyuam qhuav khawb tag ib nyuag zaj me me pem luag no xwb. Hnub no ntuj los los nag, av phom phom heev na. Peb cov teb no ces av xuab zeb li xuab zeb xwb nawb. Lam muab khawb khawb qhov li no tso feej tso chiv kom ntau ntau me ntsis seb pob kws puas yuav hlob xwb na. Tsaib no wb ua ces tshav ntuj kub kub cuag li thiab, pob kws daj daj tuag, pob kws pob me me xwb, pob kws tsis loj hlo li na. Xav hais tias pob kws tsis loj yuav muab tso pov tseg no los tsis muaj teb ua, lam ua xwb os. Peb cov niag av teb no ces tsuag tsuag kawg nkaus li na, ua dab tsi los tsis zoo hlo li lawm. Tsis ua los tsis muaj teb qhov twg ua ntxiv lawm, lam niaj xyoo niaj xyoo ua, lam tso tso me ntsis chiv rau tau me me, ua ntau ntau tau me me xwb na peb teb chaws no. Tag kis no ces los los nag ib tag kis nkaus na, los los nag twb lig lig yuav tav su nag thiaj mam tu. Rau yav tsaus ntuj no ces tsis los nag lawm, ho sov sov kawg nkaus li thiab na. Tawm hws lug xwb. Me tub wb muab khawb tsuag tsuag kom thoob plaws nram qab tso, wb mam li los mus ev chiv tuaj tso rau na. Wb khawb tag na, wb khawb qhov tso chiv tas na, ces yog no wb los yawm chiv coj mus tso rau na, yawm coj mus tso rau kom los ib qho nag ntub, kaj ntug tag kis neeg kis wb mam li tuaj pov nplaiv pob kws na. Nrog wb yawm chiv mus tso pob kws os. Tso cov chiv dub dub li no na. Cov chiv no ces hnyav kawg nkaus li na, es nce toj puag nrad tuaj sab kawg nkaus li na. Lub caij no ntuj los los nag ntaus pa huab pa cua tag ces tim tej toj roob hauv pes ntshiab si ntsuab xwb xiab zoo nkauj kawg. Puag pem tej hauv roob pos huab dawb paug, pos saum ntuj ntsuab zoo nkauj kawg nkaus li. Yim tej zos Pub Yib zos Hmoob sab tid zoo nkauj kawg nkaus na. Niam txiv laj mej pej xeem ua noj ua haus ua liaj ua teb, tej teb qos tuaj loj loj ntsuab xwb xiab li no lawm. Tej teb pob kws lawv tsis tau cog es thiaj li tseem liab liab plwb ploog zoo li qhov nej pom no. Nyob rau peb teb chaws no tsis muaj liaj ua, toj roob hauv pes ntxhab ntxhab zoo li no xwb ces Pub Yib lawv thiaj li ua zeg puav rau tim tej taw hav tim no xwb na. Tim zos Pub Yib ces thiaj li muaj zeg puav rawv tej taw hav xwb ho. Sab tim peb nyob no rau puag pem tej zos Hmoob ces ntxhab ntxhab xwb, thiab tej qhov zoo khawb ua liaj los tsis muaj dej coj los mus rau li, txawm khawb tau los tsis muaj dej ua ces peb thiaj li tsis khawb liaj nkaus hlo li na. Peb ua teb tas zaj tas zog xwb. Peb daim teb no yog hais tias khawb liaj ces kuj tseem khawb tau na, kuj tus tus tsawv zoo zoo khawb liaj tab tom khawb liaj. Saum caj qaum roob saum no tus tus yees li no, rau zaj ntxhab sab nram qab nrad los kuj tab tom zoo zoo khawb liaj qib ntais na, tiam sis mas tsis muaj dej na. Peb teb chaws no ces qhuav qhuav kawg nkaus li, tsis hais yuav muaj dej coj los mus ua liaj. Lub caij ntuj qhuav qhuav ces twb tsis tau dej haus na. Lub caij no ces los los nag peb thiaj li cug dej nag li no coj los tsuag nroj xwb na. Ho thaum tsis tau ntuj tsis tau los nag ces ev puag nram tsev thauj tuaj xwb na. Thauj puag nram tsev tuaj, txoj kev ntxhab ntxhab nce ntseg ntseg, ib zaug thauj tau ib thoob tuaj xwb na. Me tub wb tso chiv na, khawb tag ces haj tseem yuav tau los tso chiv li no thiab. Yav thaud peb cog ces yav thaud av tsis tau tsuag li niam no, peb cia li cog tsuag tsuag kev khawb kev rau nplaiv pob kws xwb, sai sai kawg nkaus li na. Ob xyoos no av tsuag tsuag lawm, peb rau chiv rau ces ua chiv ib tom tag mas ho ua nplaiv ib tom thiab ces qeeb qeeb ua ob peb tom li no na. Ces qeeb qeeb kawg nkaus li na. Me tub tuaj pab ua ob peb hnub no na, ces ceev ob peb hnub no tso. Ib ob hnub saum no ces me tub twb, hnub puav saum no ces me tub twb rov qab mus kawm ntawv na. Mus kawm ntawv ces yog hais tias xeem tau mus puag nram xeev ces me tub yuav mus deb deb puag nrad ces tsis muaj neeg pab na. Yog xeem tsis tau mus nrad ces kawm qhov nyuag tim moos tid xwb ces ho ze zog, es ho los pab tau hnub puav. Ho yog mus rau puag nram xeev ces ntshe deb deb lawm, yuav mus ib xyoos ib xyoos mam li los txog tsev ib zaug lawm xwb, ces yuav pab tsis tau wb ob niag laus na. Me ab los mos mos thiab, wb ho tu tu ob peb yam tsiaj thiab ces tsis tau tes ua teb hlo li. Tsam no twb lig lig lawm los haj tseem nyuam qhuav cog pob kws kuj kaus kuj kaus li no xwb na. Cog tas qhov no tseem tshuav ib qho thiab na, tshuav ib qho wb Wb twb tsis tau sua quav nroj hlo li na, hav khaub loj loj cuag li. Twb tsis tau los mus sua, tsis tau mus khawb qhov chiv hlo li na. Ntshe wb yuav kam kam ua txog ntua hli xya thiab cas na. Xyoo no ces ntuj qhuav qhuav kawg nkaus, ntuj tsis txawj los nag hlo li ces thiaj li tsis mob siab ua noj ua teb hlo li. Nyob nyob ntuj los nag ces ho maj tsis yeej li na. Zaum no wb los tseem tshuav wb daim nplej uas nyuam qhuav txaws tas ntawd, twb tsis tau ham noob nyom hlo li na. Ces nplej twb ua ua kaus lawm thiab, tiam sis ho yuav los cog ib qho pob kws ntxov tsam tej qaib tej npua tsis tau noj no es tseem yuav los mus cog qhov pob kws no tso, thiaj tau ib qho pob kws ntxov coj los pub qaib pub npua no na. Saib no wb kuj tseg me ntsis tiam sis mas pob kws tshwm tshwm kab es pob kws twb yuav tag lawm na, ces tsis ua ntxov zog ces qaib yuav tsis tau noj no.